Cześć, witajcie tutaj AES z kanału Freaky Gamers, a to jest Borderlands 2, tak, jest ze mną Miłosz. Mikołaj! No, skakają. Dobra, jedziemy. Dobra, idziemy. Dobrze, do celu. A short claptrap to the ship, his ship. Jedziemy. Jakiś długodystansowy, a wyście w ogóle mnie zostawili. No bo idziemy. Bando. Mam $471. Mi też przybyło. No chyba to przybywa. O, lód! On się chyba odnawił. No tak. Dobrze. Dobra, Bum bum. O, luneta. straciłeś $5. No i co? Ja Mam nie 400. bardzo i pieniędzy. Dobra. Gdzie? Ktoś tu idzie. O! Zajebać im! Je. Ja spadnę. No i padłem. Żyjesz? Znaczy, Ledwo. też. Jestem rewivowany. Też bym poprosił Dobra. o ratunek. No, No, naciska mi się nic nie... O, dobra. no, Ale oni mają Wstrzymać. ten. Oni są... No trzymam! i... No! Oni są za mocni. Kurde. Let's do this. Miłosz, O. Fox. Sobie siódmy poziom. Ja mam 32 ten... Help. Chodź. Lutu. Łysy, chodź. Wyście są tacy nie ten. Ale łysy to nie ja. Ej, a tu jest takie trudne coś. Ja wiem co to jest. A nie, to jeszcze nie tu. Handsome, przystojny Jack. Dobra. Someone can die. Nawet Gorzej se. Echo. I have no ammo. No, zabiłem przecież. Już idę. Umieram tu. Gdzie ty jesteś? Już Mikołaj. ja już go ten. Dobra. A, Dawajcie na sobie. Ej, uważajcie na te No beczki. chodź na noże. Wybuchające beczki można nawet. Na miecze. O kurwa! Dobra. Właśnie o tym był mapa. No kurde. Żem se poczuł. Tak to pożyje. No co za kurwa? Marcin. Uber Soldier to jest. Nie wiem, potrzebuję lepszej broni, ja tak nie wyżyję. Killer. Ratunku, killer mnie chce zabić. Gdzie? Dobra, już mnie... Mikołaj. Zostaw. Ty. Dawaj falusie. Miło, żgaj go tam. Dobra. Już. O, staw. No to już mam. Gdzie jesteście? A tam. Jadymy. Tu. Skurwany! Dobra. Nie, gdzie to mamy? Za klapkę. Tam. Tutaj coś jest. Aha, bo to claptrap jest, dobra. Klaptrap. A Open! ja mam jakąś bronię, że mocno byłem. A tu karabin, może nie wiedział. Tyle. To coś wybuchło. Dobra. Jebać. Marcin, ty masz wyjątkowego pecha. O, tu musimy dużą bertę zniszczyć. Wiem. Bombo, o fuck. Co to jest? Bum! Powiem wam, że to nie jest trudne. And his brother run. Boom. On jest gotowy, żeby nam blow. Ukryjcie się za osłonami i strzelać w bertę. Dobra. Yeah. Dobra, to wystrzelajcie. A tu jeszcze uwaga, bo będą psycho. To wystrzelajcie co? O nie, ja też. Ale one się rozwalają. Te osłony.
Jebać! Coś tu biegnie. Jebać! Dobra, już. No, On jest Jebać mój. mu! Ale on jest taki konkretniejszy. pomocy? Niestety nie. Jebać! Miłość. Co? Ja walczę z Dumem. Ale pomagacie. Z... Już, niestety Marcin, atrakcyjność tego materiału z twojej perspektywy zdaje się być znikoma. Jak Dobra, mnie idę. ratuje, no to Ciągle ciężko. padasz! No kurna, ludzie tutaj się starają walczyć, nie? A nie ginąć. Ja też się staram. Level up. Not quiet dead. Staw, apteczki, granaty, kurwa, dolary, zupki kuksu. O tak. O. Niech ja teraz tylko tam powrócę, nie? Nie, no Marcin, nie, no. Dwie sztuki broni na raz. Jebać mu! Jebać mu! Masz dual Tak. wielding już? Zbierać, kurwa, Tu biega psycho, a ty zbierasz sobie. Jeszcze żydowski perk mi się włączył. Zbierać wszystko! Dobra, A czas potem będziemy za chwilę z niej strzelać, więc... ogarnąć stów. Ja idę strzelać. Z Berty będziemy strzelać. Albo niech Marcin strzela, niech ma O! dobry widok. Macie skill pointy pewno, to proponuję No sobie ja już rozdać. mam właśnie. Sobie to rozdałem. Aha, ja teraz levelowałem, to sobie dodam. I te tokeny mamy też. Plus 300 do mele ataku, okej. Dobra, rozwalcie to. Gun damage! Czekaj, bo ja tokeny redeemuję. Ja to rozwalę. Gun damage! Dobra. O tak. Plus 1. Yes. Marcin jak zwykle wszystko spierdolił. Uważaj, bo siedź tam cały czas. No i po prostu wal. Out of ammo. Ja, dobra, po co ja mam strzelać w sumie? O, Opie. e, O, rozwalę to. o kibel. O fuj! Ilu ich tam jest? Już! Co? Gówno wypadło. Idę postaw. No jaki Żyd. Nagrywasz? Nagrywaj. O, maruder. Ile tutaj tego gówna po ziemi się wala? Ja pieprzę, Marcin. Dobra, już chyba koniec. Już, koniec. Ale myśl jest nadal zaczuła. Ukradli mi wszystko. Uhuhu. Ile cząstek. Mali i Ile grubi nie cząsteczek. zbierają nic. Jak nieładnie. Ej, a na którym się daje wieżyczkę, jak ją Na masz, F. albo tego wiecie tam skilla na F, dobra. A, dobrze wiedzieć, że skilla się daje na F. Widzisz to? Widziałem. Sztów. O nie. Co jest? Nie strzelaj w to w ogóle. No tylko, że to zabiera. Shotgun midget? Nie, dobra, kurwa mać. Panowie. Nie mam amunicji. Już idę. Ej, ja mam tylko 5 HP. To umrzesz. Dziecię? Netoperki, kurwa. No chodźcie. Czekaj, ludzie. Synek, bo jak ci pierdolne. Te. A miałeś te. apteczkę, Marcin. Wziąłem sobie. Dobra. Tu umijacie konteny. Tu masz drugą apteczkę, jak masz mało. Przyda się. Pier. Dobra. No. Miłosz, jakbyś miał coś od sprzedania, to mów. Okej. No, potem zobaczę ekwipunek. Let's go! Miłość pierwsza krew. Mięso armatne. Zwał jak strał, nie? Wieżyczka poszła!
Wieżyczko, napierdalaj, ale nie we mnie! No! Marcin, trochę daleko jesteś. Marcin, leż. Leżę. Nigdzie nie idź. O, dzięki. Miłosz. Tego się nie spodziewam. Wszyscy zdychają, tylko Mikołaj zostaje na polu bitwy. O! Dobra, nie pomogłem. Panowie, kurwa mać! Poradzę sobie. O, Mikołaj, ten 6. poziom. Fajny pistolecik znalazłem, kurna, wygląda jak strzywacz, nie? I strzela tak, że go nie słychać, ale ma duży damage. Autofemo. Przed chwilą miałem. Marcin, ogarnij się, ja nie będę ciągle robił za doktora, kurwa, Lubicza. Level up. Jebnę wieżyczkę. Idealnie, idealnie. I Out of ammo. też się właśnie ammo Ja w ogóle skończyło. nie mam amunicji do niczego. Gdzie ktoś jeszcze jest? Nie ma nic. Ale widzi się włączy. Skilla. Chwila na luta, ja nie mam w ogóle boi. Wiem, co sobie tutaj wybrać. Money! Fucking money! Apteczka, nie wiem. Ktoś chce apteczkę, niech se weźmie. Co oni? O, tam jest dużo złych ludzi, midjety. Nomady. Jo, tam zaraz wejdę z dual winding. Miłosz! Poradzę Miłość. sobie. No, miałeś mi go zostawić, to bym przeżył. Kurwa masz, nie mam amunicji w ogóle. O, Nie, nie. Wieżyczkę jebnę. znowu ammo. O, nie! O, Miłosz, pomóż. gdzie? Dobra, mam second win, trzeba. Co to jest? Marcin zginął. Nie, O, kibel. O, The tu. Hyperion Corporation. W kiblu są naboje. tak. Dobra, Ja chodź się jeszcze. dziwię, dlaczego ja tak często ginę. No bo jak wy macie Czemu? ten... Już... Jak wy macie ten, no... jeszcze te kamizelki E. choćby. Jakie To kamizelki? se załóż. No mam. Dobra, zanim Marcin tu dojdzie, to robimy mały ten. Dobra. Oglądamy, co my tu mamy ciekawego. Znowu mi wykradną. Nie. Ja nie mówię o tym, ja mówię, żeby broń sobie zobaczyć. Damage razy 7. O kurwa. Dobry deal, dobry skun, w chuj. Skill point 1. Dobra. Health increased, tarcza increased. Healtha se dobijemy. Teraz. I redeemujemy tokena na... Elemental Effect Chance. No, Przemiałem Okej. to. Dobra. dobra. Amunicji 3 pociski. Jaki fajny shotgun, wygląda jak jakiś rewolwer. Jest jakiś sklep. Sklepy będzie dalej. Dobra. Dobra. Zapis. A tu będzie taki duży kapitan. Slinch chyba, czy jak on się nazywał. Idzie jakiś skurwy człowiek. Oje, Marcin. Co? To jest dwururka. Je. Dobra. Są skuteczne. Jestem ale- asasynem z dwururką. Salwador, jedziesz? Minaj! Jebać mu! Miłosz! O mu jebnę mu! Miłość, bierzemy go w 2 ognie. I toporkiem w noja. Autofonu. Szerpo. Już cię ratuję. Damn, you're strong. Dobrze. Tak wędź. Dobra.
O, ten Flint, co teraz mówi, z nim będziemy walczyć. A tutaj są, można sobie kupić sztów. A, tego nie chcę. A nie, jest taki ciulowy. Można kupić... Helta. Gumy? Jakie? O, tak. Jadymy. Zaraopy. Czekaj, daj sobie jakąś... O! Ho, Mamy 15 tędy, razy mamy. 7. Dobra. Fururka. Wururka. Double barrel. Patrzcie. Jaka kolorowa. Nie opierdalaj się. E? O! Z góry, z góry. Jebnąć wieżyczkę? Przyda się jedne. Używajcie tych skilli, one są pomocne. Golwilnik. Marcin. Marcin, ile razy ty już padłeś? Ta, A, beczka to z dobra. prądem mnie. Nic do Krzysia. Proszę zostawić pana Krzysztofa. A ja sobie zrobię skilla. Miłość jest predatorem. O nie, w złym momencie. Ła! Ładuj się skillu. Ładuj się tarczo! Nie chcę umrzeć. Te. Jezus Marcin! Po raz kolejny. Człowiek zwłoki! Nie jęcz kurwa, tylko graj! To był ten cały? Gościu? Nie, on jest 2-3 razy większy. Napakowany, mówisz. I płonie. Jakiś magazyn? Płonie! Hej, Ogniem hej, pożądania. Mikołaj. Nie szukaj magazynu. Dobrze. O, lód. O! Jebnę wieżyczkę. Jakie te bronie... Matko, jaka ta broń ma odrzut duży. No. Dobrze. Jeden pocisk. What the fuck kind of joke is that? Ładuj. Nie walisz mu! O! Jeszcze challenge'owałem Miłosza przez przypadek. No. Dostał 2 razy w głowę. Hardziel. Klaptrap tam sobie gdzieś po dole jeździ. Jakieś bronie tu leżą. To jest mój shotgun. Marcin, ty znowu zginąłeś? Te. Jak to? Ja pierdolę, Marcin. Ale jestem blisko właśnie. Taki plus chociaż. O, i tu teraz musimy iść w górę i pomóc mu zjechać windą. Moment, bo ja muszę ja nie mam w ogóle amunicji bez mała. Ja muszę do was dojść. Tidiore, Santa Maria. Especially good weapon. No nie. Dobra, ja... Wy coś. Co? A wy coś jesteś. No tu, Raz. na schodach. Marcin, ty się orientuj. Orientuj, no zginąłem, nie wiem gdzie jestem. Nieogarnięty Właśnie. człowiek. O, śmietnik, a w śmietniku pieniądze. Aha. No dobra, chodź Miłosz. No to czekajmy na Myślałem, że niego. tutaj jest wejście na górę. Miłosz, nie masz apteczki do tradowania? Nie wiem. No, zobacz. Jak tu się oferuje coś? Klika się 2 razy tam. Nie mam apteczki. Nie masz, dobra, trudno. Gdzie on jest? Gdzie jest Marcin? Gdzieś ty polaz, Marcin. Ja pierdyle! No idę. Ty niby byłeś blisko. To musiałem jakoś wejść na górę, nie? Nie.
O, śmietniki, pieniądze. Potem płaczesz, że nic nie masz, ciebie najlepszy lód omija. O, proszę. Zabunkrowane kartony, a w nich kondony. Znaczy metaforycznie. Dobra. Szkoda, że ten mój hologram jeszcze nie zadaje im obrażeń. No to już by było miłość! Ja se poradzę, zostaw mi go. No dobra. Dobra. Wow! Trochę ich dużo. Jebnę wieżyczkę. Zostaw jednego mi. Dobra. Out of ammo, nie? Jeboć mu! Walić im wszystkim. A tu co jest? No fajnie. Wow! Ile mu wypadło pieniądzów! I świetna broń! Którą zawłaszczyłem. Jak tam teraz wejść? Tu, patrzcie. Czekaj, gdzie jesteś tutaj, no? I idziemy tu. Ale tu się nie da wskoczyć. To pójdźcie naokoło. Dobra. Czekajcie. Ja już idę. Oczywiście cały lód po drodze już podpierdolony. Spadaj. Czemu spadł dopiero jak skin? Nie chciałem tego używać. Granatem skurwysynów! Ja! No, dobra. No! Bieb. Dobra. Idziemy. Miłosz, Co? mam treasure chesta, jakbyś był zainteresowany. O. Kai. To jest słabsze, to jest słabsze. Okej. No to idziemy. Ja mam jakiś taki fajny, No. diabelny, diabelnie wyglądający pistolet. Okej. Tam są. Wow, Miłosz. Wow. Wczuwam się. Dobrze. O, ja mam tego. Podpalającą amunicję. Jest przydatne. O, toj. Ole pisło! O hell. Nie chciałem puszczać mojego holograma do toja. Daj się hologramu wypróżnić. Marcin, pozwól mi odejść stąd. Co ty robisz, Marcin? Co Marcin robi? Brałem sobie ten. Ej, nie mogę wyjść. No, patrz, no. Czekaj, jebnę cię. Okej. No! Co to jest? Co jest? No Nie nie możesz mogę wyjść? zginąć. Idzie się tym kiblu. To ja cię zdueluję i cię zabiję, dobra? No. Ty musisz akceptować duela. Strzel we mnie. Ja nie mogę. Jak się akceptuje duel? Strzel we mnie. Nie działa? No. O kurwa. A nie ma opcji samobójstwa czy coś takiego? A powinno być O, ten o. przecież. Duel, you have... No. Co jest? Nie! No przecież powinna być opcja załadowania tego, nie? Zespawnowania. Pierwszy bóg w grze. Kiedyś musi być ten pierwszy. Dobra. Co my tu mamy? Proszę państwa, nie kupujcie tej gry. Tu jest mapa. Bo się wpługujecie w klozecie. Dobra, to nie wiem, to ja się wyłączę na chwilę czy coś, bo nic nie mogę zrobić kompletnie. Dobra, to ty się wyłącz i my ten. I my cię zaprosimy, ja cię zaproszę, dobra? Dobra. A w sumie ten,
W sumie to myślę, że na ten odcinek to już tak starczy. Ile minęło? Żebyśmy takich krów nie robili godzinnych. A ile minęło? Pół godziny, A no to niech mniej będzie. więcej. No, to Mikołaj się żegna. Miłość się żegna.